bottles, popping bottles. Dengan metode kedekatan burung kacer hutan bisa jinak. Ini merupakan cara yang paling ampuh dalam menjinakkan burung kacer hutan yang liar. Tetapi sayangnya cara ini membutuhkan waktu yang cukup lama dalam menundukkan sifat liar si burung. Berikut cara menjinakkan burung kacer liar dengan metode kedekatan. 1. Langkah pertama, buka kerondong sangkar setiap hari secara perlahan. 2. Setelah itu ambil wadah pakan dan air minumnya. Usahakan burung jangan sampai terganggu. 3. Kemudian letakkan sangkar di atas tanah dan biarkan selama beberapa menit. 4. Lalu angin-anginkan burung di gantungan teras dan biarkan hingga burung tenang. 5. Berikan pakan berupa jangkrik yang diberikan secara langsung menggunakan tangan. 6. Ketika malam hari atau waktu istirahat, jangan letakkan burung dalam tempat yang gelap. 7. Sebaiknya letakkan sangkar burung pada tempat yang terang namun dalam suasana cukup tenang. Semoga bermanfaat. Semoga bisa menambah wawasan bersama.